Sida iya empu tema iya nya Games, Games Day Central. Ukai ba mana sida iya main games, nya tema iya aja. Nyadi semua uhh semua ti dipelajar sida iya Bible study, pasal music, pasal menyanyi, pasal jaku Tuhan, semua iya dikisarka sida iya ari games. Kitai nemu bala nembiak suka games. So utai tu ari games dipulaika ngagai Um jaku Tuhan ari craft semua utai nya. So arap ka bala datai au. Manah endur kitai ngelatih bala anak-anak. Bala apai indai ke udah meli cuti-cuti Malaysia nya tau peda tiket bilun kita au. Tau ke kinsil-kinsil mimit meh ngela ka anak uhh bulih uhh nama tu firman Tuhan ari semua utai tu. Iya nya 30 ngagai 30 hari bulan lapan ngagai satu hari bulan semilan. Manah amat tu sigi chukup manah endur sida iya Training diri empu kelebih agi bala anak teka masuk ngagai form one. Bila sida masuk form one nya satu peralihan ngagai sida iya ari sekolah menengah eh sekolah rendah ngagai menengah. So ba tengah-tengah nya kitai bekal ke sida iya dulu enggau jaku Tuhan, sikap sida enggau dulu enggau jaku Tuhan. Chukup manah ku amat amat promosi ke tu. Aaa nyadi untuk siku siku mit iya nya 30 ringgit. Betul cikgu? 30 ringgit. Enti suai diri menyadi 50 ringgit. Enti sida diri menyadi tiga iku 70 ringgit. Datai au, bai magang sikap bala anak kitai. Enda kitai aja tang bala anak kitai mega ampit au. Okey, uh, udah nya sai ku uh, bisi mega di announce um, enti bala-bala bala kitai ti ka meri pemeri untuk vacation tu untuk camp tu kita tau meri baik ari segi barang dapur tauka duit ringgit. Kita tau nganjung ngagai gereja sapa te ka meri beras ka bala anak-anak kitai bah magang dia kan just ka support sida iya ulih ulih nganjung ngagai gereja ngagai cikgu rohani. Okey. Okey okey seterusnya tadi. Okey, baka biasa gempuru sampi kitai hari tiga, meransang semua bala datai awakka kitai semua genap ngasaika hadirat Tuhan, semakka diri enggau Tuhan. Okey. Uh, seterusnya uh, untuk ministri apai tu tanya tu jaku gerah sida bisi randau ministri 23 hari bulan 9. Uh, ila sida madah ke dini tempat ya. Udah nya sida bisi launching uh, 25 hari bulan 11. Kita terus besampi ke pengawa bala apai kita tu, okey? Alright, seterusnya. Oh, nadai nadai agi uh, yang namanya ke bukai agi. Semina tu aja meh ke bukai nya baka biasa. So aram aku ngemai kita besampi. Haleluya Tuhan, aram kita gagit nyembah Tuhan, bersemangat nyembah Tuhan. Laban sehari tu hari ki digaga Tuhan, hari baru, seput baru diberi Tuhan. Okay, haleluya Tuhan, terima kasih Tuhan. Pemanah nan bisi ditu Tuhan. Kuasa Roh Kudus nuan bisi ditu Tuhan. Tuhan sehari tu hari Minggu Tuhan. Kami ngintu hari Sabat kami Tuhan. Kami bebasa ke nuan Tuhan. Kami meremi ba mua nuan Tuhan. Oh kami gagit kami rindu rindang Tuhan laban kami nemu Allah Taala kuasa nuan bisi ditu. Nuan bisi enggau kami. We want to be refresh, renew Tuhan. Oh kami deka terebai baka burung menaul Allah Taala. Oh terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Pemanah nuan Tuhan. Diasai ke setiap kami Tuhan. Dan kami Tuhan sentiasa deka oh nyadi ke kegembiraan bagimu Tuhan. Ngemulia ke nama Nuan. Ngelantang ke ati Nuan Tuhan. Thank you Jesus. Puji enggau sembah kami ba Nuan Tuhan. Dalam nama Jesus. Amin. Amen. Selamat pagi semua. Ulih aku minta kitai sama muka uh, aku ka baca ari Injil John 1 ayat 1 ngagai 5 sebedau kitai bepun. Uh, enti bisi Bible ulih sama buka satu John 1 ayat 1 ngagai 5. Aku baca ke kitai. Ba pun ya kelia jaku endang udah bisi. Jaku nya enggau Allah Taala lalu jaku nya Allah Taala. Iya nang enggau Allah Taala kenyau ari pun. Semua utai digaga ulih iya. Siapa tu sebenarnya? Jesus ya. Lah semua utai digaga ulih iya. Enti nadai iya, nadai utai ti ulih udah digaga ulih digaga. Dalam iya bisi pengidup, lalu pengidup nya meri penampak ngagai semua mensia. Penampak nya manchar dalam pemetang, lalu pemetang enda ulih ngalahka iya. Amen. Ku pechaya kitai semua ditu udah nerima Jesus. Amen. Lalu enti kitai udah nerima Jesus, Jesus ba dini? Ba, ba dalam ati kitai. Lalu um, lalu iya engkah ke penampak nya, terang nya dalam kitai. Lalu pagi tu awak ke terang nya manchar ukai semina ba ditu, enti enti ba ditu aja. Pedih mata aku silau mata. That's why dah dua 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 tiga layer cermin mata tu. Dua but. Ila udah kitai pansut ari ari gereja tu in the next Isnin ka Selasa ka sampai hari Minggu ke datai awakka terang nya tetap panchar. Amen. Dan harap kitai muji Tuhan pagi tu. Ya sama tepi jari. Firmanmu Tuhan Pelita bagi kakiku Janjimu terang bagi jalan-jalanku Kebenaranmu menuntunku setiap hari Ku menantikanmu beri kekuatan baru Okey sama-sama Ku kan terbang tinggi di awan Bersamamu alam kemuliaan Sebab firmanmu aku menopang Ku kan aman dalammu Tuhan. Okey dan sahabat tepi jari ke Tuhan. Thank you Jesus. Kami pegai janji Tuhan. Firmanmu Tuhan pelita bagi kakiku. Janjimu terang bagi jalan-jalanku Kebenaranmu menuntunku setiap hari Ku menantikanmu beri kekuatan baru Sama-sama Ku kan terbang tinggi di awan Bersamamu alam kemuliaan Sebab firmanmu aku menopang Ku kan aman dalammu Tuhan Ku kan terbang, ku kan terbang Tinggi di awan Bersamamu dalam kemuliaan Sebab firmanmu aku menopang Ku kan aman dalammu Tuhan Jalanmu di atas jalan-jalanku Rancanganmu melebihi rancanganku Kakimu bebaskanku berjalan lebih tinggi Berjalan bersamamu Ku kan terbang Sama-sama kita angkat ke jari kita. Kita pakai kita terbaik. Dalam kemuliaan Sebab firmanmu Aku menopang Ku kan aman dalammu Tuhan Ku kan terbang tinggi di awan Bersamamu dalam kemuliaan Sebab firmanmu aku menopang Ku kan aman dalammu Tuhan Ku kan aman dalammu Tuhan Ku kan aman dalammu Tuhan Thank you Jesus. Terima kasih Jesus. Kami muji Nuan. Bamaya kami nadai harapan, bamaya kami asai ke bab dalam pemetang Nuan datai Jesus lalu ngangkat ke kami, ngambi ke kami ulih begulai ngau Nuan. Jesus kami ke begulai ngau Nuan, kami muji Nuan pagi tu. Dari syurga engkau datang Di matamu anugerah Untuk genapi nubuatan Firman lahir ke dunia Ari tahta kemuliaan Ke palungan yang hina Kami muji Tuhan Puji dia Allah Bapa Putra Roh Kudus Tritunggal Allah mulia berkuasa Puji dia Raja segala Raja Jesus Tuhan datai Untuk kerajaan yang kan datang Dan menyambut yang hilang Selamatkan semua ciptaan Kau rela disalibkan Dalam deritamu Kau melihat kemenangan Agar kita diselamatkan Yesus ya dikorbankan Harap kita sama muji Tuhan Kita berterima kasih Puji dia Allah Bapa Putra Roh Kudus Tritunggal Allah mulia berkuasa Puji dia Raja segala Raja Terima kasih Jesus Tuhan beri kami kemenangan Di fajar saat kau bangkit Syurga hening menunggu Batu kuburmu terbuka Kau telah kalahkan maut Yang mati dibangkitkan Seluruh syurga terkagum Sebab semua yang datang Pada Bapa diselamatkan Gereja Kristus lahir Api Roh Kudus turun Injil kebenarannya Akan bertekuk tak sirna Oleh darah dan namanya Di dalamnya ku bebas Oleh kasih Kristus Yesus Aku telah dibangkitkan Puji dia Puji dia Allah Bapa Putra Roh Kudus Tritunggal Allah mulia berkuasa Puji dia Raja segala Raja Puji dia Allah Bapa Putra Roh Kudus Tritunggal Allah mulia berkuasa Puji dia Raja segala Raja Puji dia Raja segala Jesus kami muji Nuan Begulai ngau syurga ngau dunia kami tetap muji Jesus kami muji Jesus kami arap kita sama ngangkat ke suara kita kita muji Tuhan enggau chara kita empu. Jesus kami datai ngagai nuan kami datai ngagai tahta nuan kami muji nuan Apai Anak enggau Roh Kudus. Begulai enggau semua utai ba dunya enggau ba serega, semua ciptaan, semua utai ti udah digaga nuan. Laban ari Nuan semua utai, lalu ngagai Nuan semua utai. Jesus kami muji Nuan. Jesus. Oh Jesus. Semua orang suka. Semua orang bersuka ba mua takhta Nuan. Ngengkah ke mahkota ba kaki anak domba lalu belagu. Semua orang bersuka. Semua orang bersuka ba mua takhta Nuan. Ngengkah ke mahkota ba kaki anak domba lalu belagu patut meh Nuan Tuhan patut terima semuanya semuanya ari Nuan semuanya enggi Nuan patut dimuliakan patut meh Nuan Tuhan patut terima semuanya semuanya ari Nuan semuanya enggi Nuan patut dimuliakan lagu semua orang bersuka ba mua takhta Nuan Ngengkah ke mahkota ba kaki anak domba lalu belagu patut meh Nuan Tuhan patut terima semuanya semuanya ari Nuan semuanya enggi Nuan patut dimuliakan patut meh Nuan Tuhan patut terima semuanya semuanya ari Nuan semuanya enggi Nuan patut dimuliakan Jesus patut dimuliakan Tuhan patut dimuliakan Kami ngangkat semua puji ngagai Nuan Siang ngau malam semua puji semua sembah nadai ngetu ngagai Nuan Siang ngau malam lah ke Nuan dipuji Siang ngau malam lah ke Nuan dipuji Siang ngau malam lah ke Nuan dipuji Siang ngau malam lah ke Nuan dipuji. semua yang ngagai nuan. Kami meri semua yang ngagai nuan Tuhan. Semua ti bisi. Semua penghidup kami. Semua utai ti ba jari kami. Semua pengirau kami. Semua pengelantang kami Tuhan. Kami meri ngagai nuan Tuhan. Abang nuan patut nerima semua ya. Jesus. Semua yang ari nuan. Semua yang enggi nuan. Patut dimuliakan. Oh, Jesus, we worship you. Kami nyembah Tuhan Jesus. Kami nyembah Tuhan Jesus. Tata iya di tengah-tengah kitai. Ya Raja yang deka datai disembah, Iya duduk di tata ti pemadu bekuasa. Yes, kami nuan Tuhan, kami nyembah nuan. Kami ngemesaika nuan, kami mengagungka nama nuan. Laban nuan layak disembah, layak dipuji, layak diagungka. Laban nuan Allah Taala ti bekuasa ngereja pengawa ti besai. Hallelujah. Yes, hallelujah. Pagi tu, lebuh kita nyembah Tuhan, rantai ti membelenggu kita diputuskan. Pintu penjara dibukakan. Oh, semua tingkap-singkap, semua bangunan penjara dirubuhkan. Oh, kuasa penyembahan pagi tu. Laban kita nyembah Raja segala raja. Tuhan di atas segala Tuhan. Tuhan ti bekuasa ngaga kereja ajih. Tuhan ti bekuasa mutus ke semua rantai. Tuhan ti bekuasa oh ngasuh mata buta meda, ngasuh kaki lumpuh bejalai, orang sakit digerai. Oh orang oh Tuhan, orang sakit lah disuman. Kuasa penyembahan tu tai ngagai Tuhan. Lebuh kita nyembah Allah Taala pagi tu, Tuhan besemaya ngereja semua janji iya. Oh kita nyembah iya. Yesus semua penakut kita, semua pengirau kita dialahkan. Yes. Aku nyembah dua Tuhan. Oh, hallelujah. Yes. Ya Tuhan. Kami nyembah Kami nyembah Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Endang amat Tuhan. Kami semina nyembah Nuan Allah Taala ti siku aja. Raja di atas segala raja. Tuhan di atas segala Tuhan. Tuhan ti besai ari semua utai. Nama di atas segala nama. Nama ti ngalah ke semua kuasa munsuh. Nama ti ngalah ke semua kuasa pemetang. Nama ti ngelepas ke orang jil. Nama ti nyuman ke semua penyakit. Nama ti ngalah ke semua pengirau lalu muai semua penakut. Nama ya Jesus, Raja di atas segala raja. Raja ti bertata. Raja ti menang atas semua penguji. Haleluya Tuhan. Terima kasih. Puji ke nama Tuhan. Haleluya. Jesus. Oh, haleluya. Rabakasilalale. Jesus. Dalam kita nyembah ya. Dalam kita muji ya. Kita deka meri pemeri ti pemadu manah sebagai tanda kita nyembah Raja. Tanda kita berterima kasih atas kemenangan tu sudah diberi kepada kita. Atas semua berkat tu sudah diserahkan kepada kita. Lalu diurus ke kita. Haleluya. Ku menyembah dalam kudus hadiratmu. Hanya kaulah segalanya. Ku yakin kau hadir di sini. Ku rasakan kuasa yang tak terbatas. Ku yakin kau nyata di sini. Kemenangan terjadi di sini. Ku menyembah dalam kudus hadiratmu hampiri tata kasih karuniamu Bapa. Kekuatanku hanya dalam hadiratmu Yesusku hanya kaulah segalanya Yesus kaulah segalanya Ku yakin kau hadir di sini Ku rasakan kuasa yang tak terbatas Ku yakin kau nyata di sini Kemenangan terjadi di sini Pelepasan terjadi di sini Kesembuhan terjadi di sini. Haleluya. Damai Tuhan. Kami yakin kemenangan terjadi. Kami yakin kesembuhan terjadi. Kami yakin Tuhan memberkati setiap kami ti udah meri. Lalu ngenjuk ngagai piring pemeri tu. Lalu pengidup kami diberkat. Jari ti ngereja nya diberkat. Jari ti meri nya diberkat Tuhan enggau berkat ti belimpah-limpah ti datai ari surgawi. Dicurahkan Tuhan ngagai segenap oh menyadi kami ti ngenjuk piring pemeri baka ke pagi tu. Jesus terima kasih. Berkat semua pemeri tu kena mulia, kena ngemesai, kena ngelekai, kena ngerembai ke perintah Allah Ta'ala enggau lebih agi. Lalu mayu jiwa-jiwa dijangkau. Oh dimenangkan semina untuk nama Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan ke pemanas nuan pagi itu. Terima kasih apa. Kami meda tingkap surga dibuka. Lalu mayu utai di mana dituang ke nuan. Ba gereja tu. Ba penghidup genap ikut kami ti udah dikangau. Terima kasih apa. Dalam nama Jesus kita semua dah bersampi. Semua nyebut. Amin. Bajari kebesar gaya Tuhan pagi itu. Haleluya. Haleluya. Lalu ngau tu mega kita ngangau ke semua bala anak-anak kita eh. Ngagai Children Church, ngau bala pengajar sida ya. Ya. Okey. Aram bala anak kita eh, bala pengajar sida. Hai Gerard. Ya. Okey. Aram kita datai ke mua baik bala anak kita. Amen. Aram anak-anak kita ngangkat ke jari. Okey. Am. Aram kita bala apai tindai, aram sama kita ngangkat ke jari, kita nyerah ke sidang agi Tuhan. Terima kasih Tuhan, pagi tu kami besampi. Lak ke anak kami tu makin hari sida makin rindu ke Tuhan. Makin ngasi ke Tuhan. Makin aus ke jaku Nuan, aus ke pemendar Nuan. Lalu sida gagit ati datai ngagai rumah Nuan tiap-tiap oh hari minggu lalu tiap-tiap hari sida rindu ngangau ke nama Nuan. Jesus berekat bala anak tu, berekat bala pengajar sida ti ngajar sida iya. Ari anak tu kami meda mayuh utai ti besai, utai ti enda kala dipeda kami apai indai deka nyadi nengah pengidup sida iya. Terima kasih Tuhan. Kami istiharkan kemenangan, berekat belimpah, penemu ti dalam ti datai ari Nuan ngemenuhka sida iya enggau bala pengajar ti ngajar sida iya. Terima kasih, puji ke nama Nuan. Dalam nama Jesus kitai semua dep sampi. Saya nyebut. Amen. Amen. Ya, amen. Haleluya. Terima kasih ke pemanas Tuhan. Ya, berkat bala anak-anak kita ke nurun ngagai Children Church ke pagi tu. Halo. Terima kasih. Okey. Lalu pagi tu siapa keterubah yang datai kita ingin lalu kita angkat jari bisa orang baru. Bisa okey angkat jari kita kita kat tepat jari ke ngagai sida bisa kah? Okey tepat jari ke sida ya. Amin bisa dia di belakang menjadi Andrew. Lalu oh, Ah, ngau tu gai, ah, udah habis sembiang, kita bisa kopi-kopi, ya, bisa kue, bisa kopi kita ngirup ba atas din hau. So we treat you special mai pagi tu. Ah, nya temuai kita, temuai tetap. ah, lalu ke semua orang baru datang ke atas. Ah, uji berdiri siapa tarik. Okey. Boleh? Ah, berdiri, berdiri mari. Okey. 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 Okey, terima kasih. Okey, uh, udah lama nak datai tapi puji Tuhan. Uh, ya baru datai. Lalu enggau tu ku ngelalu ke nyari kita pasal ini datai mai kita ngau jago Tuhan. Tepik jari gage ya. Okey. Okey, terima kasih ngagai Pastor Philip. Salam. Nama berita kita pagi tu? Siapa gasai ke diberkat Tuhan pagi tu? Aku percaya sebuah kita pagi tu lebuh kita nyembah memuji Tuhan bergulai pagi tu. Aku percaya setiap ikut kita ngasai ke hadirat Tuhan yang menuh kita ben. Ukai semina menuhka kitai tang mega hadirat Tuhan nya tadi aja ngemai kitai lemas dalam nama nya lebuh kitai tu nyembah enggau iya enggau penuh roh enggau kebenaran kitai tu tadi ngasaika kitai tu lemas dibai aja hadirat Tuhan laban kitai nemu Tuhan enggau kitai. Amen. Lalu pagi tu selamat pagi sekali agi ngagai semua kitai lalu meri tabi basa ngagai semua kitai gaga ati ulih betemu sekali agi begulai Gempuru ba endur tu pagi tu. Lalu enggau enda muai masa, ok aku deka neruska gempuru kitai pagi tu enggau batang ajar tauka enggau jaku Tuhan ti deka dibai ku pagi tu. Ok, aram kitai besampi dulu, ku mai kitai besampi. Allah Taala Apai kami ti serega Tuhan, kami meri puji, kami meri basa, kami meri Tuhan besai ngagai nuan siku aja Tuhan Jesus. Lalu pagi tu Tuhan Jesus, nyerahka gempuru kami pagi tu chari nuan, indah Tuhan Jesus, Nyerahka jaku nuan mega jari nuan apai, awakka jaku nya Tuhan Jiku Tuhan Jesus ti ngubahka kami, nya ti ngangkatka kami Tuhan Jesus. Lalu jaku nya Tuhan Jesus jaku nuan tang ukai datai ari penemu kami, tang Tuhan Jesus awakka jaku nya Tuhan tumbuh ba pengidup kami. Nyerahka empuru kami sekali agi jari nuan, dalam Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Ok, aram kitai muka ba Hebrew Bagi sepuluh ayat 19 ngagai 25. Hebrew 10, 19 ngagai 25. Okey, dah boleh kita eh? Okey, enti udah aku macha ke kitai au. Kita ulih meda ba bayak ba Bup Kudus kita tauka ba dini endur kita ulih meda jaku Tuhan pagi tu. Hebrew sepuluh bagi baris 19 ngagai 25 nyebut ayat ti ke 19. Nya alai menyadi laban kita kempang ati tama ngagai endur ti pemadu kudus. Ngena darah Jesus. Ayat ke 20, Ngena jalai ti baru sereta idup tu ti udah dibuka Iya ke kitai nengah kain tirai nya, iya nya nengah tubuh Iya empu. Ayat ke 21, Lalu laban kitai bisi siku imam ti besai ke ngemataka rumah Allah Taala, Aram kitai datai semak ngagai Allah Taala mai ati ti tuchi enggau pengarap ti bendar, laban ati kitai udah dipechik lalu dituchi ari penyalah lalu tubuh kitai udah dibasu ngena ai ti tuchi. Ayat ke 23, Aram kitai bepegai teguh ba pegadang ti diaku kitai, enda beguyat, laban iya ke ngaga semaya nya endang tau dikarapka. Lalu baris ke 24 nyebut, Lalu aram kitai berundingka chara kitai tau nyungkak pangan diri, ngayanka pengerindu lalu ngereja pengawa ti badas. Bagi ke 25, enda ngelengkaka pengawa begempuru baka sekeda orang tang meransang pangan diri lalu bemendar agi ngereja nya laban kitai meda Hari Tuhan nyau semak. Aja helai tai deka dibai ku pagi tu, aja ba baris 25, aja bejaku ke pasal Hari Tuhan. Lalu menyadi sebedau nya ba Hebrew 10, 19 ngagai 25 nya tadi lebuh kitai macha iya, Hebrew 10 nya menyadi nya nerang ke ngagai kitai pengidup kitai lebuh kitai tu tadi udah nerima Tuhan, lebuh kitai nyerahka pengidup kitai ngagai Iya, lebuh kitai ngengkahka pengidup kitai tu ngagai Iya, jaku Tuhan madah Iya nya tadi semua pengidup kitai tu tadi nya dipenggi ulih Iya. Reti nya tadi pengidup kitai tu nya enggi Jesus. Reti nya ukai enggi dunya agi laban Tuhan Jesus udah meli kitai ulih darah Iya kitai udah digaga baru. Ulih pengidup ulih darah Iya kitai dimerdekakan. Reti nya kitai dibebaskan ari semua utai ti ngikat kitai. Pia mega ulih darah iya nya tadi kitai mega digaga baru lalu dituchi. Reti nya dituchi iya dosa kitai tu tadi nadai agi dikingatka. Bisi dua igi bup kitai iya nya bup pengidup enggau bup pengawa. Tang bup bup pengawa nya Tuhan madah ngagai kitai dia Ukai bup pengawa nya tadi ukai dikena nulis nama penyalah ti udah digaga kitai tang dikena ngerikut nama utai ti dikereja kitai ba masa ti ke depan. Menyadi, lalu nya ti melayakka kitai ulih darah Jesus mega nya ti melayakka kitai ulih masuk ngagai hadirat Tuhan. Amen. Laban nama kebuah iya? Nah, tanpa kitai darah Tuhan Jesus, tanpa kitai dituchi, tanpa pengidup kitai tu nyerahka penyerahan pengidup kitai ngagai Tuhan Jesus, baka ni ke kitai ulih nyembah Iya? Nya munyi ke aku tadi, lebuh kitai nyembah Tuhan pagi tu, kitai ngasaika Tuhan nya muka ngagai kitai jalai. Tuhan nya muka ngagai kitai nya tadi hadirat Iya baka ke dibubuh ari serega ngemenuhka pengidup kitai. Amen. Laban nama kebuah? Darah Tuhan udah mayal kitai. Enggau lunas darah Tuhan nya udah nama nya memerdekaka kitai nya ti udah nama nya muka pintu endur kitai datai ngagai hadirat iya. Lalu menyadi pagi tu ba minggu nyin tadi kitai udah ninga aja jaku ajar ti bai Pastor Philip aja bejaku ke pasal aja meransang kitai terus belanda ngagai adan. Pia aja tadi belanda ngagai adan nembuka pengawa kitai seagi kitai agi-agi ba dunya tu. Reti nya tadi kitai Kristian tu tadi, pengidup kitai tu tadi tas ti diberi Tuhan ngagai kitai. Iya nya kitai tu tadi enda tau enda nembu nama nama utai baik nya pelayanan kitai, baik nya nama-nama lumba kitai tu tadi. Nadai ngawa kitai belubah-lubah, nadai ngawa kitai slow tang Jaku Tuhan madah asal kitai datai ba endur ti nama nya nembu ke iya enggau badas. Nya Tuhan madah ngagai kitai well done ku iya. Manah amai ku iya. Menyadi enda enda mukai-mukai enti kitai meda diatu nya nadai berasai taun 2023 asai ke Agi bulan satu diatu nya enti kitai meda. Tang enti kitai meda nyu kitai nyudah melangkah ngagai suku ti kedua nya, suku ti kedua dalam taun 2023. Ti kitai mereding nama utai udah dikereja kitai baik ba pelayanan kitai, baik ba pengidup kitai secara peribadi, baik nya ba nama-nama utai dikereja kitai. Reti nya tadi kitai ulih meda ba dini endur kitai. Taun 2023 lebuh kitai nyingkang keterubah iya, lama amai asai ne iya. Tang diatu nyudah bulan lapan, kada nya tu nyudah tengah bulan lapan nyuka abis ne iya. Nyuka abis kini bulan lapan. Nama udah datai bulan lapan, enda lama agi kitai deka melangkah ngagai taun ti baru. Menyadi, jaku taja ku ngagai kitai pagi tu, iya nya ba dini endur kitai diatu. Ba dini nuan enggau aku ke diatu. Lalu ke mega kedua, adakah kitai agi besemarak di dalam kitai terus fokus merening ngagai Tuhan. Tema kitai taun tu eh bejaku ka pasal fokus merening ngagai Tuhan dalam kitai ti belanda ke nembuka lumba kitai ngagai keadaan ketiga jaku tanya ku ngagai kitai ada ke kitai udah ngetu sama ada kitai udah ngetu ba tengah jalai ika enda ulih agi belumba dalam lumba kitai tauka ada ke kitai udah nyediaka diri ke penatai Tuhan Kristus kitai. Indah aku madah ke kitai tadi, highlight utai ti deka dikunsi ku pagi tu iya nya ba ayat 25 bejaku pasal Enda ngelengkaka pengawa begempuru baka sekeda orang tang meransang pangan diri lalu bebendar agi ngereja nya laban kitai meda Hari Tuhan nyau semak. Menyadi, Hari Tuhan nya semak. Penatai Tuhan nya semak. Kitai enda nemu ni maya tang Iya tetap deka datai. Nah, menyadi, Ti kerinduka aku aja reti nya lebuh Tuhan datai, hari Tuhan nya datai, Iya datai, Iya ukai datai, oh Iya ukai datai agi uhh nama nya meri isyarat ngagai kitai tauka meri nama nya amaran ngagai kitai enda. Tang maya Iya datai ba maya nya penatai Iya maya nya Iya nya datai ngakim kitai. Reti nya enti kitai nadai besedia nemu meh kitai ba dini endur kitai. Nah enti kitai agi mengkang Belumba kitai bedalam pengarap kitai, taluk ke iya, kitai nemu dini endur kitai. Penatai Tuhan maya nya iya nadai ulih kitai agi petawal menawal baka kitai ti bebeli ke barang kini bebeli ke gula ba kedai ne eh ulih tawal agi ba nadai ulih ne iya kitai bebeli ke utai agi. Penatai Tuhan ti iya datai iya semina datai ngakim. Nya pengawa iya ngakim lalu ngagai setiap iku kitai ti taluk nya Tuhan kitai pasti kitai deka pengangkatan iya begulai enggau kitai maya aja. Lalu menyadi pagi tu aku deka mai kitai meda lima iti utai ti tau lima iti kualiti tauka utai ti diketekaka Kristus ba gerija iya. Reti nya gerija tu tadi ba ba gerija tu tadi bejaku ke pengidup kitai. Ina ba 1 Korin 3 ayat 16 nyebut aja kitai gerija tu dikesema ke baka aja kitai tu iya nya rumah Allah Taala. Tauka gerija iya. Reti nya pengidup utai ti penting enda endang sigi amai, manah kitai bisi bangunan gerija tang endur kitai muji nyembah Tuhan, endur kitai begerumu, endur kitai belajar ke jaku Tuhan. Tang chukup beguna agi gerija ti ke amai-amai iya idup iya nya bejaku ke pasal ati kitai, pengidup kitai. Jaku Tuhan madah enda ba satu Korin tiga ayat 16 nyebut kitai tu iya nya rumah Allah Taala, gerija iya. Reti nya kitai tu tubuh iya. Lalu lebuh kitai tu bejakuka pasal gerija iya, bejakuka kitai tu tubuh iya nya enda nyalah dalam pengidup dalam kitai tu tadi aja Roh Allah Taala nya diau dalam kitai. Roh Allah Taala nya chukup beguna laban Roh Allah Taala nya deka mantu kitai dalam kitai ti terus bejalai nitihka Kristus. Roh Allah Taala nya deka mantu, deka nulung kitai, meri kitai pengertian Nama utai ti enda ditemu kitai, baik nya utai ti isi ati Tuhan, baik nya nama-nama utai ti ngelingi kitai, chukup beguna mai. Menyadi, pagi tu munyi ka aku tadi, lima iti kualiti tauka lima iti utai ti kedekaka Kristus ba gerija iya sebedau penatai iya. Munyi ka aku tadi, penatai Tuhan tu tadi iya ukai meri amaran ngagai kitai. Tang iya datai, penatai iya, iya deka ngakim pengidup kitai. Nah, sebedau penatai iya, Jesus tauka Tuhan Allah Taala tu tadi deka ke gerija iya. Lima iti utai ti patut, asas ti patut bisi dikembuan kitai sebagai gerija iya. Iya nya keterubah iya, Aja bejaku ke pasal aja ke kualiti keterubah iya, utai ti kedeka ke Allah Taala ngagai gerija iya tauka ngagai nuan enggau aku sebagai tubuh Kristus, aja bejaku ke pasal Tuhan deka ke gerija iya mengkang rindu ke iya, reti nya jatuh cinta ngagai iya. Nah, lebuh kitai ti agi nama nya agi besulu suba agi ngiga bepangan maya nya pengerindu nya chukup dalam tang pengerindu nya mega chukup dalam agi. Lebuh kitai nya tadi udah jadi melaki bini lalu seterusnya laban nama kebuah Allah Taala bejaku endang besema ke baka nya awakka pengerindu kitai nya tadi enda nemu pudar. Reti nya tadi Tuhan Jesus deka ke gerija iya deka ke kitai tu tadi mengkang rindu ke iya. Reti nya Jatuh cinta ngagai iya. Kitai meda Tuhan Jesus deka ke gerija iya, reti nya Tuhan Jesus tu tadi Tuhan deka ke gerija iya, deka ke kitai tu tadi terus besemarak sereta bisi ngembuan pengerindu ke iya. Ina ba Pemandang bab ketiga ayat 15 ngagai 16 nyebut, aku macha ke kitai, Pemandang tiga ayat 15 ngagai 16 nyebut, Aku nemu utai ti dikereja nuan, nuan enda chelap Enda angat, naka meh pemanah enti nuan tak angkat tauka chelap. Nya alai laban nuan semina nyilu kuku aja enda angat enda chelap, aku deka nyembul ke nuan ari nyawa aku. Reti nya tadi bejaku ke pasal baka ni ke gaya pengarap kitai. Baka ni ke gaya pengidup kitai? Ada ke kitai chelap? Ada ke kitai angat? Ada ke kitai suam kuku? Tauka kitai terus angat? Tauka kitai terus chelap? Baka ni ke pengarap kitai? Tang, reti nya menyadi, lebuh Iya datai, lebuh penatai Iya ila ari Tuhan nya datai, Iya deka ke gerija Iya enda sekali-kali nama nya nyilu kuku aja tauka suam-suam kuku. Tang, Iya deka ke gerija Iya sentiasa besemarak tauka ingin ke Iya tauka rindu ke Iya, reti nya mengasihi Iya enggau sepenuh jiwa, raga. Reti nya nadai utai ti nyadika pendaraan gerija iya kitai enggau iya. Ba jaku dalam bab ti kelapan ayat 17 nyebut, jaku dalam lapan 17, Aku rinduka orang ke rinduka aku. Barang sapa begigaka aku, deka tetemuka aku. Reti nya tadi ba jaku dalam lapan 17 nyebut, ngagai orang ti ngiga iya, Iya deka rinduka sida iya. Lebuh sida ngiga Iya, bayak dalam apa pun, lebuh kitai ngiga Iya, lebuh nembiak Iya ngiga Iya, lebuh gerija Iya ngiga Iya, sida iya deka tetemuka Iya. Laban nama kebuah? Iya nemu. Reti nya tadi, Roh Allah Taala ti dalam kitai nya ngelala Sapa Allah Taala? Ngelala sapa Anak iya nya Jesus Kristus. Reti nya tadi kitai suah amai bejaku ke pasal Kristian tu ukai semina bejaku ke agama aja, ukai bejaku ke pengarap aja tang Kristian tu iya nya utai ti beguna amai bejaku ke pasal kaul kitai iya nya ke komunikasi kitai enggau Allah Taala ti idup. Nya ti chukup beguna amai ditemu kitai. Indah ba Sekariah tujuh ayat 11 ngagai 14, Sekariah tujuh, 11 ngagai 14 nyebut, Tuhan enda sekali-kali milih orang ti nulak Iya tauka enggai mendingka Iya. Dinga tu, Tuhan enda sekali-kali milih orang ti nulak Iya tauka ngenggaika Iya. Iya nadai betulak ansur kitai. Reti nya tadi, enti kitai nulak Iya, Nadai mah Tuhan utai ti enda ditegu Tuhan nya tadi iya nya pilihan kitai. Kitai behak milih adaka kitai deka nitihka iya, adaka kitai deka ke iya atauka adaka kitai deka nulak iya. Nya adalah pilihan kitai. Nya enda ditegu iya. Iya meri kitai pilihan. Ada kitai deka nama nya bepanggai ba iya, adaka kitai deka taluk ke iya, nya adalah pilihan kitai. Reti nya Tuhan meri kitai pilihan tang pilih enggau badas. Awakka kitai tu tadi mengkang rindu ke Iya. Awak kitai tu tadi mengkang kasih ke Iya. Awak kitai tu tadi mengkang bisi kaul enggau Iya. Lalu ba satu Timoti empat ayat ketujuh, ba aku paraphrase aja tu au, aku tanya disingkatka aku ba lalu ba satu Timoti empat baris ketujuh mega nyebut mengkang meransang kitai matih Idup kitai nangi ke Allah Taala. Nah, ba satu Timoti empat ayat ketujuh nya tadi eh tujuh nyentuk ngagai lapan ngagai sembilan nya tadi mengkang mati eh, mangkang mengkang meransang kitai sebagai tubuh Kristus, mengkang meransang kitai sebagai gerija iya awak ke kitai terus matih pengidup kitai. Nya matih pengidup kitai tu tadi terus nangi ke Allah Taala sebedau penatai iya. Nya chukup iya beguna. Menyadi ti dikerinduka aku, iya nya Tuhan dekaka kitai tu tadi mengkang ngembuan nama nya? Mengkang ngembuan uhh pengerindu ke Iya. Nya keterubah nama utai ti deka dikereja Tuhan. Nama utai ti dekaka Allah Taala, nama utai dekaka Tuhan Jesus ngagai kitai sebagai gerija Iya sebedau penatai Iya kedua kali. Sebedau hari-hari Tuhan nya datai. Lalu menyadi um, enda nyalah ti kitai meda ne ya. Uh, enti kitai ngagai siti siti uh, namanya pengerami tauka seremoni kini. Uh, enti bisi uh, bayangka agung kitai datai ngagai kitu ne ya. Sapa ti dulu datai nyambut agung? Adakah agung dulu datai ataupun kitai ti dulu datai? Pasti kitai dulu datai nya. Kitai datai enggau bepekayan ti semat enggau penuh nama nya besiap sedia ke sida ke indu tadi nganta manah agi gama enda awak ke kitai tu enda dipeda kusut. Kitai ke laki tu tadi ngena kasut ti gap awak ke kitai enda ngena selipar jipun ba maya nya. Tang apatah lagi Raja kitai segala raja. Baka ni kitai deka nyambut iya? Tentu kitai deka nyambut iya lebih agi ari orang uhh nama nya agung ti bisi ba dunya tu laban nama kebuah iya adalah raja semua raja. Semina iya siku aja ti bekuasa lebih agi ari utai ti ba dunya kitai diatu. Enti kitai tu tadi uhh Nama nya setia enti kitai tu taluk enti kitai tu menghormati pemesai-pemesai pemerintah-pemerintah ti bisi ba dunya tu apatah lagi kitai mega lebih agi menghormati aja Tuhan sebagai raja kitai. Amen. Awak kitai mengkang kesatu awak kitai mengkang Bisi pengerindu ke Iya. Lalu kedua, menyadi, iya nya nama utai ti kedeka ke Tuhan? Kedua, iya nya gagai nuan enggau aku ti sebagai gerija Iya. Iya nya kedua, Iya deka ke kitai, Kristus deka ke gerija Iya sama sepenemu enggau Iya. Reti nya, nama reti sama sepenemu enggau Iya? Reti ngelaban iya tauka enda sepenemu enggau iya, reti nya iya deka ke gerija iya sepakat enggau iya. Nama-nama utai dikerinduka iya, nya mesti dikerinduka kitai. Nama-nama utai ti dikenggaika iya, nya mesti dikenggai kitai. Kitai enda sekali ngereja iya. Nya utai ti bejakuka sepakat sepenemu enggau iya. Lalu jaku dalam tiga ayat tiga nyebut, Anang ngelengkaka penaluk enggau penetap ati nuan Tanchang ke sida ba rekung nuan, tulis ke sida ba ati nuan. Aku ngulang baru jaku dalam tiga ayat ti ketiga jebut, Anang ngelengka ke penaluk enggau penetap ati nuan, tanchang ke sida ba rekung nuan, tulis sida ba ati nuan. Menyadi, nama reti jaku tu? Reti nya, Allah Taala ngenggai ke gerija Iya ti nitih tauka nurut ke peneka runding sida iya empu. Laban Gerija tauka kitai ti tubuh Kristus ti nitihka runding tauka peneka kitai empu nya ti ulih ngasuh kitai ngelengka ke Tuhan. Nya ulih ti ngasuh kitai jauh ari Tuhan. Nya ti ngasuh pengerindu kitai pudal ari Iya. Nya kebuah Tuhan dia nangkan kitai awakka kitai sama sepenemu, sama sejalai, sama sependapat enggau Iya. Nah, lalu kedua menyadi, nama mega ke ti ulih dipelajar kitai ba jaku dalam tiga ayat tiga tu? Kitai meda mega Jesus aja deka ke lebuh iya datai, lebuh Jesus deka datai ngagai gerija iya, reti nya iya deka ke gerija iya ti nitihka peneka iya. Iya rinduka gerija iya ti nitihka nama utai ti deka diasuh iya kereja anak iya. Lalu ketiga, Allah Taala mega ngenggaika Gerija iya ti keras ati. Iya nya kitai meda chunto, mayuh chunto lebuh kitai macha ba begigaka cherita nya pa ma ja nama nya bansa Israel tu nyadika chunto siti bansa ti chukup ngembuan nama nya ati ti kih, keras ati. Iya nya tadi enggai nitihka ketuai sida iya lebuh sida dipimpin ulih Moses maya aja tang mega ngenggaika nama utai ti diasuh Allah Taala sida iya dikereja, nama utai dikereja Moses nya diasuh dikereja sida iya. Ba maya nya menyadi, tang kitai meda siti teladan ti chukup iya badas amai. Tang Allah Taala deka ke gerija iya iya nya kesatu, Allah Taala deka ke gerija iya mengkang deka diajar. Allah Taala rinduka kitai ti ngembuan pengidup, ngembuan ati ti mengkang deka diajar. Lalu kedua, iya nya ti bebasa ke jaku Iya. Iya rinduka gerija Iya, nembiak Iya, tubuh Kristus ti bebasa ke jaku Iya. Lalu ketiga, sereta orang ti enda malu ngaku Iya. Aku nanya kitai, kati malu tauka enda kitai ngaku Tuhan Jesus nyadika Tuhan kitai? Malu tauka enda? Nadai nya, kitai arus tebegah laban kitai ngembuan sapa Tuhan ti idup ba pengidup kitai. Laban nya nandaka aja tadi aja kitai bisi bempu ke siku Apai ti endang tau dikarapka kitai. Ba dua Timoti satu ayat ayat 12 nyebut. Tang aku enda malu laban aku nemu sapa ke dikarapka aku. Nah ba ditu meransang kitai lalu nangkanka kitai nyadika siti chunto bejaku ke pasal iya ja tadi aku enda malu laban aku nemu sapa dikarapka kitai. Kitai enda malu ke Jesus, kitai enda malu ke iya laban kitai nemu sapa orang ti dikarapka kitai. Amen. Yang tang kitai ngembuan pemegah ati ngagai iya. Kitai ngembuan pemerani ati ngagai iya. Kitai da tadi enda kakang-kakang deka nitihka iya laban kitai nemu sapa iya. Amen. Enti kitai enda nemu orang nya, enti kitai enda ngelala iya, tentu kitai kakang ati nya deka nitihka iya. Tang lebuh kitai nemu iya, kitai nemu sapa Jesus. Roh ti di dalam kitai, Roh Allah Taala ti dalam kitai nya ti Nama nya mantu kitai nemu sapa Jesus nya tadi. Lalu ba ba Pilipi bab ti kesatu ayat semilan ngagai 11 mega nyebut ditu Rasul Paul nyebut, Tu sampi aku ke kita, minta pengerindu kita majak nambah menambah sama enggau penemu enggau penalam perening kita. Ayat kesepuluh, Ngambika kita nemu milih utai ti pemadu badas lalu nyadi tuchi sereta nadai bepenyalah lebuh ari Kristus, penuh laban buah pengelurus ti datai ulih Jesus Kristus ti mai puji enggau mulia ngagai Allah Taala. Reti nya iya dekaka gerija iya. Kitai sebagai anak iya, tubuh Kristus, aja tadi sebedau penatai iya, lebuh iya datai awakka pengidup kitai tu nadai bepenyalah. Reti nya tadi, kitai tu nadai cacat cela ba mua mata iya. Lalu kitai meda ba Pemandang 14 ayat keempat mega, Pemandang 14 ayat keempat, aja bejaku ke pasal Allah Taala deka ke gerija iya, iya nya tadi rela Meri diri empu aja pengidup diri empu rela nitihka iya, rela nitihka Kristus kini-kini ke iya bejalai. Kini-kini nama-nama utai pengawa ti dikereja iya, iya deka ke gerija iya mega rela nyadika perengka iya. Iya deka ke nuan enggau aku rela nyadika seruan iya. Iya deka ke nuan enggau aku rela nitihka iya. Reti nya tadi ukai paksaan, Ukai nama nya orang ti ngasuh kitai mag masa kitai tang kitai rela laban kitai nemu sapa Tuhan ti dikerindu kitai. Amen. Menyadi, nama kebuah? Nama kebuah iya? Laban gerija ti nurutka peneka iya empu enda ulih nitihka peneka Roh Allah Taala. Nah, tang lalu jaku Tuhan mega nyebut setiap orang ti deka nitihka iya, iya patut nyangkal diri empu lalu sanggup ngesan regang iya setiap hari. Nama bejaku sanggup ngesan regang iya setiap hari? Enda iya ngasuh kitai ngesan besi aja nya ukai baka nya iya. Nya reti nya tadi kitai mai nama Jesus iya nya ba bau kitai. Kini-kini tunga kitai bejalai kitai mai sapa Jesus nya. Nya pengidup kitai Kristian lebuh orang nemu kitai tu kitai orang Kristian sida iya deka meda pengidup kitai. Adakah kitai tu amai-amai mencerminkan sapa Jesus dalam pengidup kitai? Nya kebuah kitai harus berati-ati. Nya kebuah kitai harus nama nya bejaga-jaga. Nya kebuah kitai setiap hari kitai harus ngecik pengidup kitai empu. Cermin nya mega uh, ukai semina dikena kitai ngecik mua, dikena kitai bepising tang kena kitai ngecik ati kitai. Nya baka ni ke gaya ati kitai? Baka ni ka ada ke kitai rindu ke Tuhan? Ada kitai mengkang agi rindu ke Jesus? Ooh manah amai lebuh kitai meda sigat gama aku. Sigat mega Jesus kitai nya. Bajik gama aku. Ooh bajik agi Tuhan Jesus kitai. Lebuh kitai nemu utai baka nya, kitai nya ti meransang kitai tu tadi enda nama nya mudah ngelengka ke iya. Lalu menyadi, tu meh utai ti deka ke Tuhan ngagai gerija iya. Aja tadi taat setia nitihka iya baka ti udah dikereja ulih Jesus Kristus empu. Tuhan Jesus setia taluk sampai ke mati. Iya nitihka nama utai ti diasuh Apai iya nya Allah Taala. Iya nitihka nama utai ti deka ke Apai dikereja iya. Lalu menyadi ba Pilipi bab ti kedua ayat 8 mega nyebut, dalam iya ti nyadi mensia, iya ngemaruhka diri lalu ngasi nyentuk ke mati, indah mati ba kayu regang. Jesus Kristus empu udah meri teladan ngagai kitai. Ukai semina meri teladan, tang iya ngenjukka diri empu nyadika chunto ngagai nuan enggau aku. Baka ni ke kitai sepatut iya Bejalai dalam pengarap kitai. Baka ni ke kitai sepatut iya nama nya ngereja nama utai ti kedeka iya. Baka ni ke kitai mai pengidup kitai. Baka ni ke kitai sebagai nembiak Tuhan, sebagai tubuh Kristus tu patut iya nama nya mandang ke sapa iya ngagai orang ti ngelingi kitai. Amen. Lalu ketiga menyadi, ketiga iya kualiti tau utai ti kedeka ke Allah Taala tauka Tuhan Jesus ngagai gerija iya, ngagai nuan enggau aku sebedau ke penatai iya ti kedua kali, iya iya deka ke Kristus deka ke gerija iya betumbuh dewasa. Nama reti betumbuh dewasa dia? Iya aja deka ke gerija iya nuan enggau aku tu tadi majak besai tuai dalam pengarap kitai. Amen. Reti nya kitai enda nyadi baka anak mit Nang sigi amai memula kitai nemu Tuhan, kitai baka enda mit. Kitai makai asi ti nama bubur, kitai enda makai isi ti kering tang lebuh umur kitai majak meningkat setaun lain agi, dua taun lain agi, sepuluh taun lain agi, tiga tau eh 30 taun lain agi. Reti nya kitai bisi dipeda penumbuhan kitai nya tadi bisi dipeda peningkat. Baik nya segi ari ulah kitai, baik nya segi ari perangai kitai, baik nya segi ari chara kitai merening orang, baik nya ari segi kitai merening kitai empu, baik nya ari segi kitai merening sapa Tuhan Jesus aja dalam pengidup kitai. Reti nya kitai bisi peningkatan pengarap kitai ke Tuhan. Ina ba Epesus bab ti keempat nerangka baris ke 13 nyebut munyi tu nerang ngagai kitai, Kitai enda tau enda nyadi orang ke besai tuai lalu nyadi sebaka enggau Kristus. Nuan enggau aku enda tau enda nyadi besai tuai dalam pengarap. Reti nya mansang enda nun baka nya aja tang maju terus maju ngagai level ti seterusnya. Lalu ba baris ti ke-14 mega nya meransang kitai, kitai enda tau agi nyadi anak mit ke dikebuka lalu ditaban ke kia-kia ulih genap macham Ajar ti datai ari akal mensia enggau ulih kelakal orang ke nipu kitai. Awakka Tuhan mega nangkan kitai. Awakka kitai chukup beguna mai kitai nyadi besai tuai dalam pengarap. Awakka kitai enda mudah di nama nya enda mudah dikemulaka bayak nya ari mensia ti madah ngagai kitai oh tu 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 tauka bayak nya utai ti didinga kitai, utai ti dibacha kitai ba media sosial ditu indah Ba nama dini didi mudah amai kitai tegiga klik aja ne ya pansut ti kitai deka meda tu sapa Tuhan kitai klik uhh mayuh macam tang Tuhan tu tadi munyi ka aku tadi roh ti di dalam kitai roh iya ti di dalam kitai nya ti nulung kitai mantu kitai ngelala ni utai ti kebendar. Nah mayuh macam manah mayuh macam jaku ajar ti manah ti ulih didinga kitai tang enda semua nya manah. Tang peransang ku ngagai kitai paling manah iya nya kitai ninga ke jaku ajar ti diajar ba gerija kitai laban nya nemu kitai nemu bisi nya nama bisi gerija kitai nama peneka gerija kitai nama isi ati gerija kitai nama isi ati nya paling manah mai tang mega aku meransang kita mega awak ke kitai sama mega nama nya uhh Ninga ari pericha-pericha ti bukai tang kitai harus ati-ati mega laban mayuh utai ti ke diatu dia. Pansik dulu. Lalu ketiga, lalu ba Episus lima ayat ke 15 mega nangkan kitai, Ja alai idup enggau bejimat ukai baka orang ke beli tang baka orang ke bepenemu dalam. Nah, iya nangkan kitai awakka kitai enda baka orang ti ke beli, idup baka orang ke beli tang baka orang ti bepenemu dalam. Reti bepenemu dalam tu iya nya bijaksana dalam ngaga pemutus, dalam ngaga semua utai. Iya nya tadi sebedau iya betindak, iya lubah nama nya lubah betindak tang iya dulu nama nya dulu mikirka semua nya. Okey. Jadi keempat nama ti mega ba Epesus nya utai tulis ba Hosea empat ayat 14 mega ngajar kitai umat yang tidak bepengertian akan runtuh dalam bahasa di dalam Iban enda entu datai peda aku au. Ba Hosea empat ayat 14 nyebut dia umat yang tidak bepengertian akan runtuh. Reti nya tadi nembiak aku ti sida iya kurang penemu sida iya deka mudah diruntuhka. Sida iya mudah deka ditipu. Sida iya mudah deka dikemulaka. Jadi menyadi nya utai ti patut. dikereja kitai sebagai gerija iya. Utai ti patut dikereja kitai sebagai tubuh Kristus. Ya, satu iya nya bejaku pasal betumbuh nyadi besai tuai dalam pengarap tauka iman kitai. Kedua, semampai ngembuan kaul ti rat enggau Allah Taala. Dalam kitai ti nyadi sepenemu enggau Iya, dalam kitai ti nya betumbuh dalam pengarap kitai, kitai enda tau mega mengabaika kaul kitai enggau Iya. Reti nya kitai mesti bisi ngembuan kaul ti rat enggau Iya. Amen. Lalu keempat menyadi, ok aku enda ngambi masa kitai ti panjai aja. Kualiti ti keempat, utai ti deka Allah Taala ngagai kitai gerija Iya sebedau Iya datai kedua kali reti nya Kristus deka ke gerija Iya sanggup ninggalka identiti asal kitai. Nama maksud nya? Iya deka ke kitai tu tadi ngelengkaka, ninggalka nama-nama status kitai ti ba dunya tu. Enda ga aku ngasuh kita ninggalka nama pengawa profesion ti bisi ba kita. Ukai baka nya reti tu ke aku tu au. Utai ti nama nya ti ngasuh kitai tu tadi uhh ngasuh kitai tu ti angkat agi idung nyumbung kediri. Baka nya tai kurang lebih baka nya. Reti nya Tuhan Jesus udah meri teladan ke pengidup iya empu ke kitai. Indah ba Pilipi dua ayat enam ngagai lapan nyebut, dua Pilipi enam baris enam ngagai lapan nyebut, aku macha kitai, taja pen iya endang Allah Taala tang iya enda ngumbai diri sebaka enggau Allah Taala. Ayat ketujuh, tang iya ngelengka ke semua nya, lalu ngagai diri nya aru ngaga diri nyadi ulun, ada ngena gamal mensia. Ayat kelapan, Iya ngemaruh ke diri lalu ngasi nyentuk ke mati, indah mati ba kayu regang. Nya meh Allah Taala kitai. Nya meh Tuhan Jesus kitai. Iya meri chunto ukai semina ari jaku iya tang ari pengawa iya empu, ari pengidup iya empu. Iya sanggup meri nyawa iya empu. Iya sanggup ninggalka status iya ti ba dunya tu. Enti kitai meda nya, nama status Tuhan kitai? Nya. Iya nya taja pia Allah Taala, iya nama sama level enggau Allah Taala tang endang sigi Allah Taala tang lebuh iya ngagai mensia mega iya ninggalka semua nama utai ti status iya. Menyadi ti kerinduka aku nya bejaku ke ba ditu orang ti sumbung enggai sekali lenyau identiti sida iya. Kedua, sida enggai ngemaruhka diri. Ketiga, Sida deka dikala orang mayuh lalu mega semua pengawa ti kereja sida mega jangka mesti orang ti nemu lalu bisi tuju ti bukai mega ti bisi. Tang menyadi, dinga ditu, Tuhan Jesus ngelengka ka semua status iya, penuduk iya ti tinggi lalu sanggup ngaga diri nyadi ulun lalu nyadi baka mensia. Renya Ngemaruhka diri. Ulun tu ukai bejaku reti nya tadi iya ti nya, tang iya ngemaruhka pengidup diri empu, ngelengkaka semua utai ti kesenangan-kesenangan ti dipeda iya, sapa apai iya, orang ti semua pun semua utai, sapa iya empu mega tang iya sanggup ninggalka semua nya ketegal iya rindu ke nuan enggau aku. Ketegal iya rindu deka meda gerija iya tu tadi nama nya deka begulai enggau iya. Lalu ba jaku dalam 8:13 nyebut, Tuhan nya begedika penyai. Aku begedika penyumbung, ati ti tinggi, ulah ti jai, enggau jaku ti bula. Lalu ba jaku dalam 29:23 mega nyebut munyi tu, Ati ti sumbung deka ngasuh nuan rebah, tang enti nuan baruh ati, nuan deka dibasa orang. Amen. Lalu mega menyadi kitai meda penyumbung nya tadi ba ditu kitai meda Tuhan bejaku penyumbung deka ngenyauhka kitai ari hadirat Tuhan laban iya benci ke penyumbung. Kedua, enti kitai deka nyadi besai dalam perintah Allah Taala kitai patut nyadika nama nya ngemaruhka pengidup empu. Kitai patut nama nya ngengkah ke diri empu ba utai ti paling baru nya baru kitai deka nama nya deka diangkatka. Kitai ninggal ke nama status kitai ba duniawi ke senang ke kitai. Lalu kelima menyadi sorry au sekejap nyuruk suara. Sekejap tu. Sorry, minta ampun. Okey, kelima. Kualiti te kelima tauka nama utai te deka ke Tuhan ngagai gerija iya te kelima ngagai nuan enggau aku sebedau iya datai kedua kali, sebedau hari iya ti datai. Kelima, iya de Kristus, Kristus deka ke gerija iya bekaul enggau iya. Reti nya semampai meluangka masa, semampai bisi masa enggau iya. Indah seminit pun utai nya chukup berega ba mata iya. Lalu kitai meda uhh Tuhan deka ke gerija iya ngembuan persekutuan ti kukuh sereta bekaul rat enggau iya. Ditu aku ngengkahka kitai meri kitai beberapa iti chunto ti diayanka Bup Kudus iya bejakuka pasal kitai ulih meda orang ti bisi ngembuan kaul ti rat enggau iya. Iya ja semak enggau Tuhan. Indah ba Luke sepuluh 38 ngagai 42 iya ja bekenangka kitai cherita tu Suah meh didinga kitai ba Luke sepuluh 38 ngagai 42 aja bekenang ka pengidup dua iku orang diri menyadi. Reti nya tadi sapa dua iku diri menyadi nya? Maria enggau Marta. Keterubah iya ba pengidup Maria, kitai meda Maria tu tadi aja iya selalu duduk semak kaki Tuhan. Dalam semua utai iya selalu duduk enggau Tuhan dia. Mending ka utai ti disebut Tuhan bai aja disebut iya. Tang ba pengidup nyadi atu mata, kitai meda iya nya mata tu tadi uhh iya tu tadi nyejuka pengidup iya tu tadi pengidup diri tu uhh dikelimpangka mayuh macham pengawa. Iya tu tadi siku orang ti rindu uhh ngereja utai uhh manah ga sikap te te nya tang mesti mega dalam kitai ti rindu ngereja ke utai kitai mega mesti bisi masa meluangka masa enggau Tuhan. Laban awak ke semua nya belen. Ukai semina kuat dalam pelayanan ba pengawa ti dikereja tang mega kuat dalam nama aja kitai ngisi diri empu. Laban tanpa jaku Tuhan enda nyalah baka kitai ti makai. Enti ti sehari kitai tiga kali makai. Enti kitai nadai makai sehari nyangka agi ulih tan dua hari nyangka enda tan. Baka nya mega enti kitai nadai makai jaku Tuhan kitai ngasaika kitai tu lapar. Kitai ngasaika kitai tu aus. Kitai ngasaika kusung. Enda nya enda enda ngena utai dikereja kitai sehari nya ne ya. Tang baka nya mega reti iya nya dia. Lalu ke de kedua chunto ti kedua orang ti semak bekaul rat enggau Tuhan aja Daniel empu iya nya Daniel enam ke ayat ti sepuluh. Pastor Philip selalu bejaku pasal besampi, sampi Daniel ku iya. Aja Daniel besampi ngagai Allah Taala tiga kali sehari. Enda ibuh kitai nunda Daniel tang kitai belajar ari chara iya. Nyangka sekali sehari kini kitai besampi udah chukup. Tang enti kitai ulih, manah mega kitai besampi ni maya au. Laban kedua, ketiga, aja ba Masmur 55 ayat 17, aja David mega nyadika chunto kitai. Kitai meda ba pengidup David, aja David mega besampi tiga kali sehari. Taja pun ba ba Masmur 55 dia nadai nyebut tiga kali sehari tuju ayat 17, tang dia nyebut iya besampi pagi hari. Tengah hari enggau malam. Nyangka kitai tu tadi ti bekereja ti kitai nadai masa maya kitai kitai nurun tumu pagi kini bekereja kitai enda ulih maya nya. Kitai ulih ngambi tengah hari, kitai ulih ngambi malam tang utai ti pasti aja kitai mesti giga awak ba dini kitai endur ulih besampi ngagai Tuhan. Nah, asil iya, asil lebuh kitai bekaul rat enggau Tuhan, lebuh kitai besampi ngagai Iya, indah ba ba Josua empu nerang ngagai kitai, mandang ngagai kitai nama asil iya. Ba Josua 23 ayat 10, Tuhan ti nentuka pemenang kitai, aja Tuhan nya deka ngarika kitai. Iya ti nentuka kitai dalam utai ti tempuh kitai, dalam utai nama-nama utai ti disampi kitai, peminta kitai, Tuhan nya deka Meri kitai pemenang dia. Indah ba Daniel 11 ayat 32, tang orang ti nitihka Allah Taala deka kering lalu mansang. Nah ba kitab Besi Borneo chukup manah agi dalam bahasa tetapi umat yang mengenal Allah mereka akan tetap kuat dan akan bertindak dengan berani. Sida iya ukai semina nama nya, sida ukai semina ngelala Allah Taala tang sida iya deka betindak. Reti nya sida iya enda diau aja, sida iya deka bekereja, sida deka ngereja utai enggau berani. Menyadi ti dikerinduka aku, nya kunchi pemenang gerija iya dikena nanggaka penatai Kristus dua kali iya nya satu, kitai enda tau enda mengkang bepaut rat enggau iya. Kedua, kitai enda tau enda mengkang ngemerat tauka nama nya Mengukuhka lebih agi persekutuan kitai enggau iya baka pengawa ti dikereja kitai pagi tu. Kitai bisi Sunday School, kitai bisi gempuru muda-mudi, kitai bisi house group, kitai bisi gempuru nama nya hari minggu. Nya adalah satu dikena kitai beribadah ngagai iya. Tang kelebih hari nya. Setakat ba hari satu ngagai hari satu ngagai hari lima kitai mesti berusaha kediri empu. Baka ni kitai ngemeratka pengawa kitai beribadah ngagai Iya? Beribadah tu ukai semina kitai tu datai ke gerija nyembah Iya tang mega aja bejakuka pasal kitai tu mega nya mesti bisi masa enggau Iya. Ngiga kediri empu. Apai indai kitai enda ulih nyangkung aku, enda ulih nyangkung bini aku, aku enda ulih nyangkung anak aku. Tang kitai mega semina ulih nyediaka diri empu. Menyadi ti dikerindu dalam nama Jesus, ida sebedau penatai iya kedua kali, iya deka ke gerija iya tauka tubuh Kristus dalam keadaan ti sempurna. Reti nya, enda meh semua nya tak perfect tak 100% tang reti bejaku ke sempurna nya pengidup ti amai-amai bisi buah ti nandaka kitai tu tadi matang, ti nanda kitai tu amai-amai nitihka iya. Lalu sebedau tanpa cacat enggau sela rela chela reti nya nadai cacat ba mata iya. Reti lalu nya sentiasa sediap sedia. Nya kebuah Tuhan dekaka kitai terus bejaga-jaga ngambika kitai enda labuh ketegal pengingin isi kitai. Empu tauka ditengelamka utai ti ngelingi kitai ba dunya tu. Aku bisi rindu aku bisi tebachaka siti nama nya perumpamaan. Taja pen perumpamaan tu ba ba sekula agi sekula suba rindu mai ngiga perumpamaan-perumpamaan jaku-jaku ti nama nya. Aku rindu siti perumpamaan dalam bahasa Malaysia iya madah munyi tu, Kapal tidak tenggelam kerana air sekelilingnya, kapal tenggelam kerana air yang masuk ke dalamnya. Demi, menyadi, demikian juga hidup kita, jangan biarkan apa yang terjadi di sekelilingmu masuk ke dalam pikiranmu dan memberatkanmu. Reti nya tadi, perumpamaan tu ba aku empu aja reti tadu. Reti nya tadi, kapal nya tadi enda tenggelam ulih utai ai ti ngelingi iya. Tang kapal nya tenggelam laban Ai ti masuk ngagai iya. Baka nya mega pengidup kitai sebagai nembiak Tuhan. Kitai tu tadi enda mudah ditenggelamka dunya tu enti kitai enda nama nya enda ngasuh utai ti ari dunya nya masuk dalam runding kitai, membebanka runding kitai. Utai input ti enda badas datai ari dunya nya ngemeratka kitai. Kitai tak akan semudah-mudah ninggalka Tuhan. Enti kitai enda muka runding kitai ngagai dunya. Amen. Reti nya menyadi kitai harus bejaga-jaga. Jaku tanya ku ngagai kitai dikena ku nyimpul ngagai kitai pagi tu, baka ni ke keadaan nuan saat tu? Baka ni keadaan kitai saat tu? Satu, adakah kitai siap sedia nyambut iya enggau kualiti ti deka dikedekaka iya? Siap te enda kitai? Okey, enti nyema nuan udah Tan ke nya sampai ke iya datai kedua kali. Amen. Tang enti nyema kitai bedau siap, kitai bedau sedia, diatu meh maya iya kitai nyediaka diri. Kitai ngengkah nyediaka pengidup kitai, matih pengidup kitai. Lalu diatu meh maya iya kitai membelekapi kitai empu. Anang nganti ari pegila. Pegila nya udah laun nya pegila. Tang sedia ke diri kitai laban kitai enda nemu ni hari tauka ba saat ni iya deka datai. Taja pan kitai enda nemu, kitai pasti iya akan datai. Amen. Nya aja jaku Tuhan ngagai lalu menyadi. Kingat dikena ku nyimpul ngagai kitai, ingat kelima iti kualiti ti deka ke Tuhan. Ngagai gerija iya tauka ngagai kitai. Aja kesatu, Tuhan Jesus deka ke gerija iya mengkang rinduka iya tauka jatuh cinta ngagai iya. Kedua, Kristus deka ke gerija iya sama sepenemu enggau iya tauka sepakat enggau iya. Ketiga, Kristus deka ke gerija iya betumbuh dewasa reti nya nyadi besai duai dalam pengarap. Keempat, Kristus deka ke gerija iya sanggup ninggalka identiti sida iya asal kitai ti ba dunya. Lalu kelima, Kristus deka ke gerija iya bekaul enggau iya tauka meluangka masa enggau iya enda milih ba dini-dini keadaan kitai. Menyadi ti dikerinduka aku. Awakka kitai terus bepegai ba pengarap kitai enggau ati ti beresi. Laban nama kebuah? Kitai enda nemu ni maya Tuhan datai tang pasti Iya akan datai. Aram kitai bediri aku ngangau tim puji sembah kitai yang menyadi ba dini-dini endur kitai. Munyi ke aku tadi adakah kitai udah siap? Adakah kitai tu tadi sedia Enti nyema udah tan ke pengarap kitai nya. Enti nyema bedau. Aram kitai terus nyiap nyikap kitai empu. Aram kitai terus nyediaka diri empu lalu menyadi anang nganti sehari pagila. Tang diatu kitai arus betindak laban kitai enda nemu ni maya tang pasti iya iya akan datai. Lebuh iya datai, iya ukai datai meri amaran ngagai kitai agi. Iya ukai datai aja nyelamatka kitai tang iya datai iya deka ngakim kitai. Aja lebuh iya ngakim, iya nadai kitai nadai ulih betawal beli laban nya meh hari iya ba maya nya. Tang menyadi anang takut sepanjai kitai ti agi ba dunya tu, semambai sepanjai kitai ti agi belanda fokus merening ngagai Tuhan awakka kitai terus nyingkang dalam pengarap kitai. Kitai arap kitai ti bisi lagu kitai dalam kitai nyembah Tuhan. Ti kitai bisi utai ti disampi aku enda nemu nama nama utai kini enti kitai ngasai ke kitai aja pengaus kitai ke Tuhan nya tadi majak kurang sekurang tu ukai nambah penambah. Tang ti kitai tu ngasai ke kitai tu tadi nadai masa kitai tu tadi nama nya meluang masa enggau Tuhan. Ti kitai ngasai ke tadi nama nama utai ti Struggle kitai dalam pejalai kitai ti nitihka Tuhan ba lumba kitai awakka kitai pagi tu kitai ulih datai ke mua tauka dini-dini endur kita bala ketuai, bala elder, bala pastor ulih besampika kitai. Amen. Lalu kitai nyembah dalam kitai ti nyembah Tuhan kitai merening ngagai Tuhan Jesus. Awak kitai mai pengidup kitai, kitai ngengkahka ati kitai pagi tu. Haleluya. Jesus. Ku mai pengirupku diatu ngagai Roh Kudus Nuan Tuhan Atas Tuhan ku nyerahkan semua pengidupku. Penuhkan hatiku diatu enggau Roh Kudus Nuan Tuhan. Ambika ku lansi agi ninga ke jaku Nuan. Gaga meh aku Tuhan. Rumah sembiang Nuan Ambika semua bansa Datai nyembah Nuan Gaga meh aku Tuhan Rumah sembiang Nuan Ngambika semua bansa datai nyembah Nuan. Ku mai pengidupku diatu Ngagai Roh Kudus Nuan Tuhan Ba altar Nuan ku nyerahka semua pengidupku. Penuhka atiku diatu enggau Roh Kudus Tuhan. Ambika ku lansir agi ninga ke jaku Nuan. Gaga meh, gaga meh aku Tuhan. Rumah. Datai nyembah Nuan. Gaga meh aku Tuhan. Rumah sembiang Nuan. Ngambika semua bansa datai nyembah Nuan. Tu meh sampi kami Tuhan. Gaga meh aku Tuhan. Tu meh gereja Nuan Jesus. Rumah sembiang Nuan. Ambika semua bansa datai nyembah Nuan. Gaga meh aku Tuhan. Rumah sembiang Nuan. Ambika semua bansa datai nyembah Nuan. Jesus tu meh sampi kami Tuhan, kami mai pengidup kami ngagai altar Tuhan. Mai pengirupku diatu. Ngagai roh kudus Nuan. Jesus. Ba altar Nuan ku nyerahkan. Kami nyerahkan semua penghidup kami Tuhan. Ngambika nyadi gereja ti dikingin ati Nuan. Penuhka atiku diatu. Enggau roh kudus Nuan Tuhan. Ambika ku lansi agi ninga ke jaku Nuan. Gaga meh kami, gaga meh aku Tuhan. Ambika dini-dini endur kami Tuhan, kami tetap ngemuliaka Nuan. Ngambika dini-dini endur kami Tuhan, awakka orang datai lalu nyembah Nuan. Bansa datai nyembah Tuhan. Gaga meh kami, gaga meh kami Tuhan. Rumah sembiang Nuan. Ambika semua bansa datai nyembah Tuhan. Gaga meh, gaga meh kami Tuhan. Rumah sembiang Nuan. Ambika semua bansa datai nyembah Nuan. Gaga meh kami Tuhan. Rumah sembiang Nuan. Ambika semua bansa datai nyembah Nuan. Gap. Ya Tuhan. Gaga penghidup kami Tuhan. Dari ke rumah sembiang Tuhan. Gaga ke penghidup kami tu. Dari rumah sampi Tuhan. Gaga ke penghidup kami tu. Jadi tempat Allah Allah Ta'ala diau ke penghidup kami. Jesus. Pagi tu kami ngaga komitmen muka ati kami lalu kami datai ngagai Tuhan ti nyendiaka semua utai ke diguna pengidup kami. Nyadika, oh Tuhan diau dalam ati kami. Tuhan merintah dalam ati kami. Tuhan berandau enggau kami. Lalu kami berandau enggau Tuhan. Oh tiap waktu, tiap saat kami bisi peluang. Kami ninga Tuhan bejaku dalam ati kami. Kami ninga Tuhan membisikkan sesuatu isi ati Nuan ngagai pengidup kami lebuh kami ngaga pengidup kami tu iya nya rumah alai Nuan diau. Jesus, Nuan meresi pengidup kami. Nuan ngabas ati kami. Nuan ngemetulka runding kami. Oh, Nuan ngemanaska pengidup kami. Semina Nuan aja udah ngereja semua utai nya enggau sepenuh iya ba pengidup kami, Tuhan. Jesus tu pengidup kami. Dibai ngagai Nuan tiap hari, tiap saat. Lalu kami rindu nyadika perengka, nyadika seruan Nuan. Kami mempersiapkan pengidup kami tu Tuhan sebedau penatai Tuhan kedua kali nyadi hakim ba pengidup kami. Lak ke pengidup kami cukup yang manah, ngerindu serta ngelantang ati Tuhan. Sebedau hari ti pemadu besai nya datai ba pengidup kami. Lalu kami udah bersedia nyambut penatai Tuhan ba pengidup kami. Terima kasih Tuhan. Lalu kami juga bersampi semua beban ti berat, semua mak ti berat dalam penghidup kami sudah diangkat dan dilempung. Laban Tuhan jadi ke penyaup kami. Tuhan jadi ke penolong kami. Tuhan jadi ke pembela kami. Tuhan jadi ke pengelepas kami. Tuhan jadi orang ti. Oh Tuhan, oh ngari ke kami dalam semua situasi penghidup kami. Tuhan terima kasih. Pemulai kami hari itu, Tuhan megak ngiring pejalai kami mau selamat. Terima kasih Tuhan ke pemanas Tuhan. Terima kasih ke jakuk Tuhan. Terima kasih ke hadirat Tuhan. Tinggal menuh ke penghidup kami. Kami berjalai dalam pemenang Tuhan. Laban hadirat Tuhan ngemenuh ke penghidup kami. Dalam nama Jesus kepada berkuasa kita semua sudah bersampi. Semua nyebut. Amen. Sebab dari kebesar dari Tuhan. Laban dia sudah beri pemenang bagi kita. Haleluya. Terima kasih. Kita bertemu baru dalam gempuru sampi kita. Lalu bertemu baru minggu tiga dudi. Tuhan berkati kita semua. Amen. Okey. Haleluya.